ide bombarder opet. Bilo. Ja ništa ne vidim, Donde está la biblioteca? Kako će to biti noć? Lembo, šta ti veliš? Ovo baš gangsta shit. Idemo polako. Bela, jesi pod stresom? Dobro. Ovo je warm up stage. Tamo gore. Lembo, šta radiš, Lembo? Lembo! I move on! Hugo Bonac! And Neko! Now we have to move on right there, my man. Hoćemo se voziti, Bela? Ovo je baš to. U čučnju, kretnje, fotografiranje, idemo, Dinić. To je za chill totalno. On baš cool. Znači ekipa, dobili smo pice, ali dobili smo i škare sa picom, ono pa režemo, vidiš. Spins the world, love is a club, so free what you love. Rolling with the bad man, you don't even know what that has. Ekipa ovdje je već ljeto. Lembo, šta ste čini? Izgubili smo se u hotelu, je. Evo ti se Schwarzenegger naganjao sa Termićem. Trenutno smo u Malagi, nismo više u Almeriji. Razloga što je bolje da je tako ispalo, pa smo vidjeli još gradova, u ovom slučaju drugi grad. Fora. Ovdje su ceste full široke, a neko kod nas.
Mužbanac. A vidim da, Burger King. Palećio je Julio. Tamo i korza neki. A tamo je luka neka. Bilo bi cool malo se provoziti tamo. Evo putokaz. Tu smo u nekom parku. Shopping smo obavili. Zahvaljujem. Evo znači ovdje su samo papige. Nema golubova, nego su većinom papige. Prejako. Evo sad idemo prema plaži. I za čudo ovdje ima brdo papiga. Papige lete od okolo na sve strane. Molim? Šalji pošli sliku papige, treba mi. Može. Vidjeli smo noge. Koliko hodamo. Mario, vidi. Koga? Aha. Kada? Top, Pazi jahtu. Ja bi da sad snimimo jednu scenu dok još nema nikog ovdje. Ako bi smio. Snimamo. Action. Sad ćemo snimat Belu, slikat malo, čekaj dio. Čekaj. Čekaj. Još jedno. I'm all about that bass, all that bass, no trouble. I'm all about that bass, all that bass, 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 bass. Yeah, it's very good. I emphasize it. I can shake it, like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom, boom, on the boogie. All the right time, all the right places. I see the man It's in your blood. It's in your blood. Can't change the way you run. I evo nas na plažici. It's in your blood. Ide palmica. Lijepa plažica. Eno rijeka je. Top je. Ja ako se vratim u hotel Pa možemo otići popiti sangriju. Malo rano ujutro po gradu, da vidimo šta ima. Jutro se sprema. Santa Maria. Možete snimiti. ¿Dónde está la biblioteca? ¿Dónde está la biblioteca?
Amerikana.